RDI indeksi, respiratuar distress indeksi kaç çıkmış? Ortalaması 25.7 çıkmış. Yani saatte ortalama 25 defa, yani 60 dakikada 25 defa uykuda nefesin kesiliyor baba. Yani apnelerin ve hipopnelerin oluyor. Gerçekten yüksek. Bunlardan ilk apneye girdiğinde bradikardin oluyor. Sonra nabzın bir anda yükselmeye başlıyor. Nefesini en çok kaç saniye tuttuğunu biliyor musun? Yani ortalama her apneye girdiğinde 38 saniye nefesini tutuyorsun. Yani düşün, şimdi tut desem sana 38 saniye böyle şey olur. Uyurken sürekli nefesini tutuyorsun. En uzun süre apnen de 59 saniyeymiş. Yani bir dakika yakın nefesini uyurken. Efsane. Evet. Şimdi 70 dereceyle genzine bakalım.